Tere! Vaataks täna natukene, millised nii-öelda kuldreeglid võiks koristamist kuidagi mõnusamaks ja lihtsamaks teha. Et esimeseks võiks pidada seda, et ainult puhta tarvikuga saab puhtust luua. Aga kõige juures tasub ikkagi silmas pidada seda, et nii nagu meditsiinis tuleb kõigepealt diagnoos panna, alles siis saame ravida, siis puhastuses selleks diagnoosiks on, et tasub alati mõelda, milline mustus, millisel pinnal. Ja vastavalt sellele siis valime, kuidas niisutame, kas kasutame ainet või ei kasuta, ehk erinevad siis koristusviisid. Ja üks hästi oluline nüants, nii-öelda kuldreegel, on lapi õige niisutus. Ja öeldakse, et ühes lihtsalt veega niisutatud mikrokiuslapis on tohutu võim, kui ta on õigesti niisutatud. Ja täna läheme vaatama, kuidas eemaldada võimalikult mõnusalt kiiresti plekke ühelt klaaspinnalt. Ja siin on mul klaasilapp. Nii-öelda, see on mikrokiust. Ja ma teen ta nagu niiskeks, võib-olla sobiv oleks öelda selliseks nagu rõskeks, et ta ei tohiks pinnale jätta sellist päris veekihti, aga seal samas ta peaks olema niiske, sest sel juhul mikrokiut töötab. Ja nagu näha, siin on sellised natuke rasvased plekid, mida ikka kodus juhtub. Ja selle asemel, et pritsida ainet, kõik see laiali läheks, tasuks võtta nüüd veega niisutatud mikrokiut lapp, ja püüda ta lihtsalt kokku pühkida, et koristamises ongi hästi oluline on see, et ma kogun kokku. Kui nüüd juhtus, et see lapp on sutsukene liiga märg oli, et siis me võime teise poolega jälle ilusti üle käia ja ta ära kuivatada, aga hetkel tundub, et vaatamata sellele, et siin olid väga rasvased näpujäljed, sai ühe pühkimisega ta ära eemaldatud ja see nii-öelda saladus oli just, et see lapp oli sobivalt niisutatud. Siin on nüüd üks diivani padi, millel on peale sattunud üks tundmatu plekk. Plekkide puhul võiks reegliks olla see, et esimesel võimalusel, kui me plekki märkame, tuleks asuda teda eemaldama. Mida siis silmas pidada? Et kui me ei tea, millega on tegu, siis ma alustaks kõigepealt veega niisutamisest. Vesi on väga hea lahusti. Ja kui vähegi võimalik, võtke kaseeritud vesi. Kaseeritud vesi aitab seda mustust välja tuua. Ja oluline on see plekk, veel kord tuletan meelde, kätte saada, mitte laiali ajada ja hetkel ma siia, see kipub laiali valguma, panen peale lihtsalt natukene kaseeritud vett. Ja nüüd ma võtan siia kas paperi või siis võib olla ka siukene imav lapikene ja teda võiks koputada. Hetkel ma võtsin siukse puhta nõudepesu harja ja miks koputada, see on just selleks, et ma saaks selle mustuse kätte, mitte ei aja laiali. Ja näete, siit on juba näha, kuidas see plekk eemaldub, ehk paber muutub määrdunuks. Ja seda tegevust võiks nüüd jätkata nii kaua, kui ma näen, et see paber on nagu puhas. Ja oluline selle puhul võib-olla võiks olla see, et enne kui me asume seda tööd tegema, võiks olla kindel, et siin padjas ei ole palju tolmu. Kui on kahtlus, siis kõigepealt tasuks tolmu imejaga see tolm välja imeda, sest vastasel juhul võib juhtuda, et tolmust tekib selline rant. Ehk ühe pleki saime kätte ja selle asemele tuli hoopis teine plek. Kui veel rääkida koristuse sellistest tüüpilistest, võib-olla murelastest või kohtadest, mille vastu me kipume eksima ja mis selle koristuse ebamugavaks teevad, siis ja mis võiks kuldreegel selle vastu olla, et kõik pinnad, mis on märjad, need tuleks alati kuivatada. Et mitte lasta neil ise kuivada. Eriti hästi on see efekt näha näiteks akende puhul, kui me peseme päiksepaistelise ilmaga, siis siin on kuivavad peale siiruviiruline kiht või autopesemisel on sama efekt. Aga tegelikult täpselt sama asi juhtub ka põrandaga või mis iganes pinnaga. Kui meil oli märg ja märg on see, mis kuivaks ise üle 30 sekundi, jah, kui pind on kuiv, ta võib isegi kiiremini kuivada, aga oluline on see, et me kuivatame ära ja saame kätte, siis ei jää selliseid kihte pindadele. Ja tihti küsitakse koristussageduse kohta, et kui sageli siis peaks koristama, sellele on nii raske vastust anda. Aga mida ma olen märganud nende pikkade aastate jooksul koristusvaldkonnas tegutsedes on see, et kui me oleme saanud oma koristusvõtted paika, mis see paika tähendab? See tähendab, et me võimalikult lihtsal viisil me eemaldame mustuse ära, ehk me transportime oma kodust välja.
siis meil on palju pikemat aega puhas pärast koristust. Ehk väga paljud on rõõmsalt öelnud, et oi, kui ma tegin selle, teise või kolmanda muutuse ära, et ma ei pea enam nii sageli koristama. Nii et ka see on üks asi, mida ma saan enda aitamiseks teha. Nii et rõõmsat märkamist, rõõmsat mustuse üles leidmist ja selle võimalikult lihtsal viisil eemaldamist. Mõnusa jälle nägemiseni.